Уӕ хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, эфири программӕ «Сӕумӕрайсом» ӕма чибон ямонӕг ӕз Саулохти Лана. Тӕвдӕрӕстӕги адӕймаги бафӕндуй рафӕлгӕсун дони билӕмӕ. Фал арӕх адӕм рагацау сӕ ӕдасдзийнадӕбӕл нӕ расагъӕсгӕнгӕй бахаунцӕ фидбилизи. Куд хуӕздӕр ӕхе багъӕуай кӕнун, уобӕл уодзӕнӕй ачибон нӕ дзубанди. Ӕдасдзийнади фарста рагӕй-рагӕмӕ дӕр дзурддаг адтӕй. Уӕлдайдӕр сӕрдигон адӕми аргъ багъӕуй ӕнӕнгъӕлӕги уавӕрти министради ӕнхус. Кустуати цӕстдарӕн ӕма профилактикон кустити хайади хецауи худӕййевӕг Хъӕрти Заур ачи бонӕй нӕ студийи уазӕг. Уой хӕццӕ ба радзубанди кӕнджинан, куд хуӕздӕр ӕхе багъӕуай кӕнун. Заур, дӕ сӕумӕ хуарз. Ӕгас нӕмӕ цо. Нӕуӕгӕй бабӕй нӕ фарстатӕ кӕчитӕн ӕвӕджи фӕуон нӕййес, ечи фарстатӕ бодзорӕн, фал уӕддӕр. Нуртӕккӕ зони сӕ сӕрдигон рӕстӕг ралӕудтӕй, арӕх адӕм фидбилизи бафтуйунцӕ, ӕрдзӕ дӕр адӕм дӕр. Раздӕр куд дзурдтан, уотӕ зингтӕ исервӕзуй, уӕззау уавӕртӕмӕ арӕх ӕрцӕуй ӕрдзӕ дӕр. Еуей туххӕй радзорай, куд гъӕуй багъӕуай кӕнун ечи уавӕрти? Раст зӕгъис, сӕрдӕ хурбалӕуй, и тӕвдӕ бонтӕ не ллӕунцӕ ӕма уомӕ гӕсгӕ фидбилизтӕ дӕр сберӕ унцӕ. Ма махӕн нӕ Иристони хецауади уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕрдӕн е фиццаг бонӕй ардӕмӕ уӕхӕн рӕстӕг ӕрбалӕуй ӕма зӕнг исхуӕцуни гъуддӕгтӕмӕ фулдӕр каст цӕун райдайуй, удта адӕм фулдӕр фудгин ка фӕууй, уонирдӕм дӕр фулдӕр разелӕн нӕхе нӕ министради косгутӕ. Тӕвдӕбӕнттӕ ӕрбалӕунцӕ ӕма уой хӕццӕ ба адӕн райдайунцӕ уалдзӕг сӕ дзӕхӕратӕ ӕфснайунцӕ, зӕнхтӕ гъуд кӕнун ма сӕ ӕндзарун сӕбӕл райдайунцӕ ӕма уой хӕццӕ ба айдагъ сӕхе зӕнхти кӕрдӕг нӕ басодзуй, фал ма уомӕй уӕлдай ба ма иннӕ адӕнӕн дӕр зӕран ӕрхӕссунцӕ, кенӕдта ма уомӕй фидбилиздӕр ба гъӕдӕбӕл бафтуй и зинг, ма е ба никки устурдӕр фидбилизджийнадӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба уалдзӕгӕн ефцаг бон ӕрдӕмӕ хузӕун на министради косгутӕ хабар косунцӕ ечи гъуддагбӕл еумӕйагӕй МВД-й косгути хӕццӕ цӕун адӕн кӕми цӕрунцӕ, ечи рауӕнтӕбӕл машинӕ амонӕн, уомӕй уӕлдай ба ма ӕнӕуой будуртӕ ка нцӕ, адӕн кӕми косунцӕ, уордӕмӕ дӕр рацӕунцӕ нӕ косгутӕ машинӕ, уоми дӕр амонӕн, лӕдӕрун кӕнӕн, куд растгӕнгӕй, куд раст ӕфснайгӕ нцӕ, ӕма уотӕ ку нӕ уотӕ ку бакӕнунцӕ ма сӕ будуртӕбӕл ку бандзаронцӕ, ечи гъуддаг кӕнун ба не нгъезуй. Уӕд син тӕрхонгонд ӕрцӕудзӕй, уой дӕр син балдӕрун кӕнӕн, цӕмӕй ӕвӕсти уотӕ ма рауайа, ма нӕ зудтан, ма нӕ фегъустан. Уомӕй уӕлдай ба ма уалдзӕг еу ечи рӕстӕг ку рцӕуй, уӕд махӕн нӕ министрадӕй ӕрвист ӕрцӕуй ӕгас нӕ Иристони минкъий районтӕ ка нцӕ, уонӕн сӕ хецауадӕмӕ ӕрвист ӕрцӕунцӕ гӕгъӕдитӕ кӕчими фӕууй финст, ӕма цӕмӕй сӕ бунӕтти бакосонцӕ, адӕм бамбурд сӕ цӕстӕ фӕддаронцӕ, адӕм бамбурд кӕнонцӕ, будуртӕ кӕмӕн равардтонцӕ косун, уони бамбурд кӕнонцӕ ӕма син балдӕрун кӕнонцӕ, ӕма айдагъ етӕ сӕ гъудтӕ нӕ ба зӕран уодзӕнцӕ, фал ма хецауадӕ, районти хецауадӕ ка нцӕ, уонӕн дӕр ма зӕранджийнадӕ ӕрхӕссӕнцӕ. Ксай заурду уотӕ зӕгъис, адӕнӕн лӕдӕрун кӕнӕн, закъон ку ихалонцӕ, закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхуӕрд ӕрцӕудзӕнӕнцӕ. Е цӕхуӕн хузи фӕууй? Кай зоны, еухан фидбилиз ка ӕрхӕссуй, уонӕн закъонмӕ гӕсгӕ чи сӕ хезуй? Уоми ба тӕккӕ минкъийдӕр син закъонмӕ гӕсгӕ ку ауӕде ӕй штрафгонд нӕ рцӕуй, уоми ба ӕнцӕ цалдӕр хузи штрафтӕ. Ӕнӕуой адӕймагӕн, удта, допустим, это уруссаг индивидуальный предприниматель, юридическое лицо, алкӕмӕн дӕр ес ӕхе штраф, ӕхе бӕрцӕ и тӕрхонджийнадӕн. Ма гӕсгӕ не балӕдӕрун кӕнӕн, сӕ гъудтӕ ба минкъий нӕ нцӕ, уӕхӕн идетӕ дӕр ес, ма сӕдӕгай минтӕй фулдӕр ӕнцӕ. Ма син сӕ уой ба балдӕрун кӕнун, ма мӕнӕ бандзарстайтӕ ма мах ӕрбадзуӕни хуссун кодта, мах мистради косгӕй гъобал нӕ байзайджайтӕ. Уомӕй уӕлдай ба ма уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр адтӕй, ӕ размӕ дӕр уни кудзурдтон ӕма бандзарста кадӕр е будурбӕл, ма е бархаста фидбилиз, ма адӕнӕн хӕдзарӕ басугъдӕй. Ма е ба уже уомӕ цой, ма ӕнӕуой тӕрхонджийнадӕ син нӕ цӕудзӕй, фал уголовное дело сӕбӕл конд ӕрцудӕй. Ма Гъӕуама уже ке базарӕн кӕнонцӕ, уонӕн сӕ зӕранджийнадӕ сӕнхӕст кӕнонцӕ фӕстӕмӕ. Ма уой алкӕддӕр балдӕрун кӕнӕн, фӕндгӕ дӕр дӕ уотӕ нӕ кӕндзӕнӕй, фал уотӕ рауайуй. Уотӕ рауайуй, ма ма еске ба ма уоддӕр фидбилиз ӕрхӕссӕн адӕймагӕн, гъо. Ма е ба уже уӕлдай лӕгъузджин адӕймаг, уомӕ гӕсгӕ ба куд кӕнгӕй, еу гъуддаг е ма ку нӕ зонай, уӕд же нӕ, фал махӕн ба ку зонӕ Минстради косгутӕ, еуӕд тӕвдӕ бӕнттӕ ку рбалунцӕ, еуӕдӕй тӕккӕ уазал бӕнтти уӕнгӕ еуӕтӕ цӕуӕн, еумӕйагӕй. Игъосун кӕнтӕ, нӕ? Рагацау. Косун сӕ хӕццӕ. Ма кадр балдӕр, ка нӕ балдӕр, она ба тӕрхонгонд ӕрцӕуй, ма удта е ба сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕуй. Заур, куд ӕй зонӕн, уотемӕй нуртӕккӕ нӕ республики туристтӕ ӕндӕр горӕттӕ ӕрбацӕуггаг адӕн исберӕнцӕ. Уомӕ гӕсгӕ берӕ гъуддӕгтӕ рӕстӕги зӕрангонд цӕунцӕ нӕ. Кӕмидӕр буройнӕ фӕффулдӕр ӕй, кӕмидӕр бунӕттон цӕргутӕ гъаст кӕнунцӕ, зӕгъунцӕ, сӕ фӕсте гъома не фснайунцӕ. Гъенур дӕу цӕстӕнгасӕй ба нӕ мӕнӕ ӕнхуси цӕстӕнгасӕй. Куд ӕй зонӕн, уотемӕй хуӕнхтӕмӕ арӕхдӕр цӕунцӕ. Нӕ, ӕвӕдзи, сӕрдигон ечи уавӕртӕ дӕр фӕззиндӕр унцӕ. Туристтӕ арӕх бахаунцӕ чидӕр уавӕрти, уе нхус сӕ багъӕуй. Еуей туххӕй радзорай хуӕнхтӕмӕ нӕдтӕбӕл, гъенур чъететӕмӕ бацӕуӕнтӕ. Куд хуӕздӕр ӕй дӕхе дарун? Мах дӕр ӕй арӕх нӕ хуӕдтӕ нӕ фӕллӕдӕрӕн. Гъенур мах дӕр хонхи ку фӕннуд ескумӕ бацӕуӕн, испурӕн, хаттӕй-хатт фидбилиз дӕр ӕрцӕуй. Куд багъӕуай кӕнӕн нӕхе? Куд зӕгъун, еума хатт ма зӕгъдзӕн адӕймагӕн фулдӕр фидбилизтӕ хе фудӕй ӕрцӕунцӕ. Иуазгутӕ ба нӕмӕ иннӕ рауӕнтӕй нӕ Уӕрӕсе устурӕй, ма нӕмӕ иннӕ рауӕнтӕй хъӕбӕр берӕ адӕн цӕун райдӕдта. Куд сӕрди, уотӕ ба зумӕгон дӕр. Ма раст загътай, еу-еу хатти хеуотӕ нӕхуӕдтӕ дӕр фӕккӕсӕн, ма ескумӕ схезунцӕ, ма махӕн ес уӕхӕн адӕн, ечи рауӕнти ка косуй, цӕйдӕр ескӕдӕй фегъустайтӕ ескӕд Северостинский поисково-спасательный отряд, ма етӕ уоми уой туххӕн нӕ бадунцӕ, ма мана кӕми бадунцӕ, ечи нӕ ечи косунцӕ, ечи нӕ. Фал еуочи рауӕнтӕбӕл хӕтунцӕ ма адӕнӕн амонунцӕ, фидбилизи ка бахауй, онӕн дӕр ӕй онӕн фӕййанхос кӕнунцӕ. Фал цӕмӕй фидбилизи ма бахауа, уомӕн ба фиццагдӕр махӕн еума хадӕй на Минстради кусти ӕма адӕймаг фидбилизи ку бахауа, ма байанхос кӕна, фал цӕмӕй фидбилизи ма бахауа, уомӕй раздӕрӕн байамона. Ма уой туххӕн ба газетти дӕр, телевидении дӕр, радиотӕбӕл дӕр алкӕм дӕр фӕдздзорӕн, удта куд ӕнзон ӕ уалдзӕгӕн е фиццаг бонӕй нуриуӕнгӕ 15 мин адӕймагемӕй адӕймаги хӕццӕ ӕрцудӕй уже ӕмбалд амуд фулдӕр ба хеуоми хонхрӕбун ка цӕруй, уолӕфӕ бунӕттӕ кӕми нцӕ, хеуоче рауӕнтӕ ка цӕруй, хечи адӕни хӕццӕ ӕмбалд ӕрцудӕй. Удта уӕхӕн рауӕнтӕ ес, ма кумӕ не гъезуй цӕуннӕ, е къахӕн уа, ести уа, уоми ба алкӕддӕр фӕууй финст. Ома ачараумӕ ма бацотӕ тӕссагӕй кенӕ дортӕ рацӕунӕй кенӕ къахӕнӕн е билӕн ниттонӕй. Берети е бауорамуй. Но маса бакӕсунцӕ ма вӕджал хедарот фенгъӕлуй мах пол не черцози азомӕй гъӕуайгондтӕ. Ма удта кӕрон ба гъуддагӕн уод ма бабӕй махӕн нӕ косгутӕ рацӕунцӕ ма удта агорунцӕ ма балахой медӕги нӕ ма байагора. Фал балахой медӕги ма берӕ хӕттити рауӕй ма ке байагорай, ке ссерай, омон уже дабон нечебал содзӕй байагъоском. Ма уымӕ гӕсгӕ ма хатт зӕгъун, ке фӕдздзорӕн, адӕнӕн ке фӕййамонӕн, уой адӕн куд гъуди кӕнонцӕ, устурзӕрдӕ куд нӕ кӕнонцӕ, уой туххӕн ӕз ӕй еума хатт зӕгъдзӕн, уой туххӕн ӕй нӕ дзорӕн, ма чи дзорӕн енин нӕ ес, фал мах зонӕн, ахур нӕ кӕнунцӕ уобӕл, ма нӕ зонунджийнӕдтӕй ба хай кӕнӕн ечи адӕнӕн, уой туххӕн ма берӕ хатти фидбилиз уоййасӕбӕл дессаг нӕ фӕууй, фал е чи фидбилиз ӕрцӕуй, е ба ӕрцӕуй фулдӕр уой туххӕн, ӕма адӕймаг нӕ фӕззонуй раст куд бадара ӕхе чи гъуддаги, чи фидбилизи бафтудӕй уоми, ма уомӕ гӕсгӕ ӕрцӕуй фидбилиз. Фал адӕм ба фулдӕр байгъосунцӕ, кӕнгӕ ба уӕддӕр кӕнунцӕ сӕхе куд фӕндуй, уотӕ. Мадта мӕнӕ мӕнӕ дони станци ка ӕй, уоми дӕр нуртӕккӕ ес хъӕбӕр берӕ адӕн, сувӕллӕнтти дӕр ма исӕртайунцӕ. Гъенур дуомӕ цӕхуӕн цӕстӕдарис ечи дони станцӕ. Гъенур вот сфӕдзонцӕ хелгутӕ дӕр си, мадта си нихъулгӕ дӕр никкӕнунцӕ адӕн. Ес си ӕртайӕн, ӕнгъезуй си ӕртайун ӕдасӕй. Махӕн ачи бон нӕ Иристони ес фондз рауӕни, кӕдтӕн кӕддӕр цудӕнцӕ мах министради косгутӕ ӕма махӕй уӕлдай ба иннӕ министрадтӕй дӕр каст цӕмӕрзуй ӕгас ӕртӕйӕн бунӕттӕмӕ дӕр. Фал гъӕди бардзуй лӕвӕрд айдагъдӕр фондз бунатемӕ. Кӕми нӕ Иристони. Е ӕй мӕнӕ нӕ горӕти водный станци ке хонунцӕ, е удта ӕй пригородный район Октябрьский водная станция, удта мӕнӕ горӕти ма ес бассейн, ортӕ китайский был, Алагирский районе ма Майрамадак, удта Мӕздӕги. Фондз рауӕни ес кӕми гъезортӕ. Ма ечи гъуддаг дӕр, куд зӕгъун, сӕрдер балауди хӕццӕ ирӕстӕг куставдуйод адӕн цӕунцӕ каминертайонцӕ ма уом дӕр хъӕбӕр берӕ фидбилизтӕ цӕуй. Артӕй зӕнгӕй куд берӕ фидбилизтӕ цӕуй, ечи гъуддагӕй дӕр донӕй дӕр хъӕбӕр берӕ фидбилизтӕ цӕуй. Ма хеуой туххӕн дӕр махӕн нӕ косгутӕ цӕунцӕ фулдӕр ба фидбилизтӕ ӕрцӕуй, хуӕнхӕй чидӕнттӕ рацӕуй. Ечи рауӕнти ӕрцӕуй фулдӕр фидбилизтӕ, уой туххӕн ма уоми ӕртӕйӕн не гъезуй. Еу бон и дон фӕууй арф, иннӕ бон фӕнниллӕгдӕр уй. Ма адӕм ба нӕ фӕззонунцӕ, ма еу рауӕнӕй ниххезунцӕ, ниггӕпп кӕнунцӕ донмӕ, ма фидбилиз ӕрцӕуй кадӕр хецӕн зӕран ӕрхӕссуй. Ма уой туххӕн дӕр хъӕбӕр устур куст цӕуй амонӕн, куд загътон, уотӕ газеттӕй, телевиденийӕй алкӕм дӕр ибӕл дзорӕн, адӕни хӕццӕ ӕмбӕлӕн, удта махӕн нӕ косгутӕ мӕнӕ гӕгъӕди лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцудӕй ӕма сумах уӕ бонӕй косунмӕ адӕн уагъта уӕ ӕртӕйӕн бунӕттӕмӕ. Уони дӕр уӕгъдӕ нӕ уадзун, ома си мӕнӕ гӕгъӕди равардта, ма ке куд фӕндуй, уотӕ косетӕ. Уотӕ син неке ниууагъта, фал цалдӕмӕ ӕртӕйӕн рӕстӕг уа, уӕдмӕ махӕн нӕ косгутӕ цӕунцӕ ечи бунӕттӕмӕ. Фал иннердӕгӕй ба мӕ фӕндуй зӕгъун, алли ӕртӕйӕн бунат дӕр, алли хонхӕй рацӕугӕ дони дӕр мах министради косӕг дӕр нӕ ниввӕрдзӕнӕ, медицинон косӕг дӕр нӕ ниввӕрдзӕнӕ. Медӕггаг министрадӕ ка уой косӕг дӕр си нӕ ниввӕрдзӕнӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мах зӕгъун, махӕй гӕнгӕ ка ӕй, удта иннӕ министради косгутӕй дӕр нӕ куст кӕнӕн, адӕнӕн ӕй лӕдӕрун кӕнӕн, амонӕн си нӕй. Ести фидбилиз ку рцӕуй, уӕд берӕ хатти уотӕ рауайуй, ма адӕн нӕ базонунцӕ. Мах ба ибӕл байархайӕн хабар, цӕмӕй ескӕми фидбилиз ку рцӕуа, уӕд ӕй цӕмӕй ӕгасдӕр базонунцӕ. Нуртӕккӕ уӕхӕн рӕстӕг ӕма интернетти дӕр нивӕрӕ газетти газетти ниффинсӕ телевидени бал бавдесӕ ӕма ӕгасӕй дӕр базонунцӕ. Уӕхӕн гъуддаг дӕр рауайа ӕма сувӕллӕнттӕ хестӕрти хӕццӕ рацӕунцӕ ӕма етӕ ба сӕмӕ сӕ цӕстӕ нӕ фӕддарунцӕ. Ма уӕлдай зин ба е, уӕлдай устур фидбилиз ба е ма сувӕллон ку бахауй уӕхӕн фидбилизи. Заур, вот один на фоуй ма дӕхуӕдӕг рӕстӕг ескӕми ку ферветис, ескӕми ку фӕууорамис, вот дӕ кустмӕ гӕсгӕ вӕджиотӕ сахур дӕ, ма ӕндӕр цӕстӕй кӕсис нӕ уӕхӕн уавӕрти адӕммӕ. Надим фӕууй уотӕ ма кӕмидӕр фӕццӕуис, ма ес чидӕр ӕнӕраст гъуддаг. Ма сӕмӕ бацудтӕ ма син дӕ гъудитӕбӕл дарун кодтай. Фӕууй уотӕ? Уотӕ дӕр фӕууй. Мӕнӕ хъӕбӕр ӕрӕги кӕцидӕр хонхӕй цудтӕн, мӕн ба еу гъуддаг рамбалдӕй ӕма адӕймаг ардигонӕй не уазӕгӕй ма байхстӕй уӕхӕн рауӕн ма хезун кумӕ не гъистӕй. Ма ӕз ба уоми уотӕ рауадӕй, ма ӕз ба уоми адтӕн, ма имӕ ӕз дзорун, ортоми финстдзон нӕй, нуордӕмӕ хезун не гъезуй. Нур дзон фӕстӕмӕ хезгӕй ку рахауай, удта дзон удта дзон кӕндзӕнӕ мӕнӕй ми нуртӕккӕ ка и, уонӕй дин неке бон содзӕй фӕййагъосгӕ. Рӕсугъд рауӕнӕй хузӕ сесунцӕ фӕндадтӕй, ма иннетӕ ку федтонцӕ, ачалак куд тухӕй ӕрбахст, дасхе рахаттонцӕ ма рандӕнцӕ. Заур, дӕхуӕдӕг арӕзтӕг кӕми уарзис ӕрветун фулдӕр? Алкӕм дӕр махмӕ барӕсугъд ӕма кӕми рауайуй, уомӕ гӕсгӕ уотӕ мин нӕ ӕма кӕмидӕр уарзун, кӕмидӕр ба нӕ уарзун. Махмӕ любой рауӕнмӕ дӕр ку бацуй, алкӕм дӕр рӕсугъд ӕма алкӕми дӕр рӕстӕг ку фӕууй, уӕд. Заур, кӕд ӕма хонхи кой кӕнӕн, уӕд нӕмӕ ес рубрикӕ байцӕттӕ кодта Моргуати Лада. Идард гъӕутӕмӕ рандӕуй ма уоми бунӕттон цӕргути хӕццӕ цӕмӕдессаг гъуддӕгтӕбӕл дзубанди кӕнуй. Ӕма имӕ гьӕйдӕ еумӕ бакӕсӕн. Хохы хонынц мӕ зӕронд Саниба у нӕ республикӕйы рагондӕр дӕрддзӕф хъӕутӕй иу. Чысыл, фӕлӕ хъӕздыг историимӕ хъӕу сӕвзӕрд цӕугӕдон Хъӕриудоны был. Истори куыд амоны, афтӕмӕй Тӕгайы-фырттӕй иу Есен Дӕргъӕвсӕй куы рацыд, уӕд ӕрбынат кодта Хъӕриудоны комы ӕмӕ йӕ схуыдта Уӕллаг Саниба. Ардыгӕй раздысты бирӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ Куындыхатӕ, Есенатӕ, Фидаратӕ, Хъуысатӕ. Ныр дӕр ма сӕ мӕсгуытӕ сты нӕ рагфыдӕлты царды ӕвдисӕнтӕ. Санибайы уӕлдӕф у ӕвдадзы хосау, уымӕн ам ис бирӕ ӕрбалидзӕг адӕм. Фермер Хӕмцаты Эльбрус дзы ӕрцард ивгъуыд ӕнусы стайӕм азты кӕрон. Балхӕдта ӕнусӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм хӕдзар ӕмӕ дзы ныр дӕр ма цӕры. Эльбрус, мӕнӕ цы хӕдзары цур лӕууӕм, стӕй цы асинтыл хизӕм, уыдон зӕгъӕн ис ма сты ӕнусон. Ӕнусон, да, бирӕ сыл цӕуы. Цӕуы сыл 160 азы. Ды афтӕмӕй балхӕдтай? Ӕз афтӕмӕй балхӕдтон, ӕркуырдтой афтӕмӕй. Ну, ам ма бынтон ӕндӕр цыдӕртӕ уыди. Ну, фӕстӕ сӕ сындӕггай калын байдыдтон, кӕм дурӕй калд этот систа. Ну, уыдон иууылдӕр акалдта ӕмӕ ног аразын байдыдтон. Эльбрус гыццылӕй нырмӕ уарзы фосы куыст кӕнын ӕмӕ дзы ныр дӕр нӕ фӕллайы. Мӕ гыццылӕй нырмӕ дӕр ӕмӕ мады рвадӕлтӕ куырттат комы цӕрынц, Гуысырайы. Мӕ уым арӕх уыдтӕн. Мӕ уым, ӕцӕгӕн, фос дӕр уым бауарзтон, хос дӕр-иу карстон. Ну, уыцы куысттӕ бирӕ уарзтон. Стӕй мӕнӕ телевизоры куы федтон, афтӕ хъӕды мидӕг хӕдзар кӕнӕ хохы, уӕд-иу куыддӕр хӕлӕг кодтон уымӕ. Мӕ зӕрдыл ӕрцыди, адӕм ссыдтӕн, ацы хӕдзар балхӕдтон. Иунӕгӕй? Иунӕгӕй, о. Мӕ йодӕй мӕ ам дӕн ӕмӕ мӕнӕ фос куыст кӕнын. Цас дӕм ис стурвос, лыстӕг фос? Фос дуры. 16 хъуджы дуцгӕтӕ, иннӕтӕ кӕмгордтӕ, уӕнгуытӕ, дыгӕрдгуытӕ. Ӕмӕ сӕ дӕхӕдӕг цы лыг хӕссыс, уыйас ӕрдуцынмӕ? Иунӕгӕй у хӕцын. Кусӕг нӕй. Ӕцӕгӕн аппаратӕй пайда кӕныс? Аппаратӕй, аппаратӕй ма чи дуцы тӕккӕ. Цыхт та куыд ахсыс? Ӕхсӕнимӕ ӕви? Ӕхсӕнӕй, ӕхсӕнӕй. Уыцы кӕс ауыгъдӕй лӕууынц. Мах цалынмӕ фӕндагыл цыдыстӕм, иугуыцыл афӕстиат стӕм, сихор ныл ссис. Сихормӕ дӕуӕн дӕ куыстытӕ конд сты? Мӕ куыстытӕ уже ӕрцыхтӕ ӕрбацахстон, уже сӕ сӕвӕрдтон. Ерсӕ иу-дыууӕ сахат фӕстӕ фӕлдахдзынӕн, фиуардгӕй райсомы лӕудзысты сеткӕй, стӕй сырод гыццыл цӕхх акӕндзынӕн, мӕ дыууӕ-ӕртӕ бон фӕстӕ та сауӕй кӕндзынӕн. Уыдон цойдзинад ис дӕ куыстӕй, нӕ? Дӕ цӕстӕм кӕсгӕйӕ ӕмбарын. Ой, зӕгъын мӕ хъавын. Ацы куыст фос чи нӕ уарзы, вообще уый хъуамӕ ма райдайа ацы куысттӕ кӕнын. Мӕ дзы ницы рауайдзӕн. Мӕ бирӕтӕ ссыдысты, мӕнӕ нӕ зӕрды фос кӕнын туда-сюда. Мӕ чъиридзаумӕттӕ уыдтӕн, кӕд мӕ нӕ хуызӕн уыдзыстут, уӕд ӕндӕр зӕгъын сымах фондзӕй иу фиййауыл кӕнӕ иу хъомгӕсыл куы къаманды кӕнат, уый зӕгъын ницы рауайдзӕн. Так что адӕймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ архайа фыццаг. Ӕнӕуи та Санибайӕн, ӕвӕццӕгӕн, ам йӕ гӕнӕнтӕ ӕрдзон уавӕртӕ хорз сты, цӕмӕй фос дарай. О, ам хуссар у, ӕмӕ бирӕ хатт зымӕгон сын хос дӕр нӕ раттын, хизынц уӕддӕр фӕсал. Зымӕгон дӕр фӕхизынц? Зымӕгон, да. Ӕмӕ ну, иу хатт мит равӕрӕм, сын дыууӕ-ӕртӕ боны хос дӕр равӕрӕм, фӕлӕ в основном Нырма хос ныккӕрдыс? Хос нӕ кӕрдын, ӕлхӕнгӕ кӕнын. Хос ничиуал кӕрды тӕккӕ. Уый йӕхӕдӕг куыст у, ӕмӕ мӕ уыдӕттӕм йеддӕмӕ вдӕлгӕ дӕр нӕ кӕнын. Дӕ райсом хорз. Райсоми хорз ӕххуысмӕ гас цӕут. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕ Соня? Соня дӕн. Мах та стӕм программӕ «Сӕумӕрайсомӕй», телеканал «Осетия Ирыстон». Бузныг, бузныг. Хи фӕллойы цӕрынц Калоты Соняйы бинонтӕ дӕр. Кӕнынц цӕхӕрадоны куыст, дарынц лыстӕг ӕмӕ стурвос. Иутӕ дарын кӕрчытӕ, о, хъомтӕ дӕр дарын, дарӕм. Иу дыууадӕс стурынӕн и. Ма дын чи баххуыс кӕны дӕ чызг? Мӕ чызг дусы, сыгъд дӕр мӕхӕдӕг дӕр ахсын. Науи мӕ цонг риссы мӕ дусгӕ нӕ кӕны. Цӕхӕрадоны куыст та цы фӕкӕнут, цытӕ уӕм ис? Цӕхӕрадоны куыст дӕр хохаг зӕхх, хъӕзныг зӕхх у. Мӕнӕн картоф дӕр и, зелен, алцыдӕр, цы дзы бакӕнай дӕ бон цы ӕмӕ цы бакӕнай, йӕ уый дын дзы зайы. Мӕнӕ ӕз бӕлӕстӕ дӕр нӕхӕдӕг ныссагътам. Афтӕтӕ цӕрӕм. Зӕгъ-ма, гъер дын афтӕ куы зӕгъиккой, мӕнӕ дын фадат ис горӕтмӕ кӕнӕ ӕндӕр быдыры хъӕумӕ, галуанмӕ бацӕуын. Ацӕуис? Нӕ. Хӕдзары хистӕр ныл рӕдауӕй сӕмбӕлд ӕмӕ нын ӕхсызгонӕй радзырдта сӕ царды хабӕрттӕ. 1970 цыппӕрӕм азы ам кӕй балхӕдтой Фидараты хӕдзар ӕмӕ сӕ къона абон дӕр фидарӕй кӕй лӕууы. Радзырдта, цавӕр ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕй пайда кӕнынц. Цӕугӕдон Хъӕуриудон ӕмӕ дзы йӕ алыварс цы кӕрдӕджытӕ зайы, уыдон та кӕй сты ӕвдадзы хостӕ. Къофитӕ мӕ цыдӕртӕ уыдон ницы сты. Адон мӕнӕ сыгъдӕг ӕрдзы нӕхимӕ чи зайы, чи бырец. Мӕнӕ ацы цъӕхуи у душица, ай та у зверобой. И та битъына, мята. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сусӕгӕй нӕ кӕныс, дӕхӕдӕг ӕй загътай, стай ӕхсӕз аздыл цӕу, ӕмӕ афтӕ ӕрыгон кӕй дӕ, уый дӕр ӕвӕццӕйы аххос уыдзӕн? Алцы дӕр ӕрдзаххос, алцы. Соня, ӕз ма мын ацы кусӕнгарз ӕлхуый хуыйны, нӕ? Ӕлхуый. Баййӕфтон мӕ мады мад. Уый та хуыйны уӕдӕр. Мӕ дӕ хӕдзары куыстӕ куы бакӕныс, уӕд Куы нӕ февдӕлӕд дӕ дзӕгъӕл цӕмӕ бадон, ме хӕдони афтӕтӕ фелвисын. Мӕ сӕ скӕнын, кӕмӕндӕрты сӕ раттын, мӕ хиуӕттӕ дӕр, христианнӕ дӕр. Къуымбил цъында дарынц, ӕддӕр къуымбил цъында нӕ низ дӕр. Дӕ цоты цот зымӕгмӕ сӕ саразыс? Алкӕмӕн дӕр сиахсӕй Алкӕмӕн дӕр. Мӕ кӕстӕрты сахуыр кодтай? Зонынц, висгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ кӕнын зонынц. Куыд дӕм кӕсы, мын ахӕм куыст мӕ бон чи зоны кӕнын? Ердын ам никӕмӕй зӕгъдзӕн, иуылдӕр ма уадзойтӕ сты, фӕлӕ ма хъӕуты зӕрӕдтӕ чи еудон кӕнынц. Хъауридоны абухгӕ уылӕнтӕ цыма рӕстӕгимӕ дугъы баздысты, афтӕ тындзынц размӕ, хӕссынц ивдзинӕдтӕ, фӕлӕ ауӕрдынц фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ ӕмӕ дзӕппӕзтыл, уыдон дзурынц нӕ фыдӕлты ӕхсар ӕмӕ намысыл. Ам ма ис диссаджы аргъуан дӕр. Уый иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыд историйы цауты амӕттаг, фӕлӕ та абон у чырыстон диныл хӕст адӕмӕн сӕ сӕйраг кувӕндӕттӕй иу. Алайнаг аргъуанӕн бындур сӕвӕрдтой дыууадӕсӕм ӕнусы. Ӕртӕ дзуары кувӕндон цур ис диссаджы бӕлас. Специалисттӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй ацы бӕласыл цӕуы 800 азы, ома аргъуанӕн бындур куы сӕвӕрдтой, уӕд бӕлас дӕр ныссагътой. Стӕй ма зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, ардӕм адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд ын сӕххӕст кӕны йӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ, йӕ бӕллицтӕ, ӕмӕ дзы мах дӕр курӕм Ирыстонӕн фарн, амонд ӕмӕ бӕркад. Чырыстон дины ӕмӕ нӕ рагфыдӕлты бӕрӕгбӕттӕ ам кӕрӕдзимӕ ӕнгом баст сты. Алардӕй кувӕндонмӕ цӕуынц ныййарджытӕ, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕн ракурой зӕххон хорзӕхтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Хъӕуы сӕрмӕ та ис Рекомы кувӕндон. Хъахъхъӕд ӕрцыдысты цалдӕр гӕнахы ӕмӕ мыггаджы мӕсгуытӕ. Хохы Саниба схонӕн ис нӕ республикӕйы чысыл Швейцари, ӕрмӕст иу фиппаинагимӕ. Ардӕм ӕхсӕнадон транспорт нӕ цӕуы. Фӕндаг та бацахсдзӕн иу сахаты бӕрц, фӕлӕ уыдзӕн цымыдисаг. Моргуаты Лада Дедикаты Мӕирбег Комайты Сослан сӕумӕрайсомӕн. Заур, гъенур ачисомӕн ӕма ка кастӕй, есчин фадат, чидӕр дӕ фӕндуй зӕгъун, адӕми уонгӕй бахъӕртун кӕнун, цӕмӕй дӕ фегъосонцӕ, сӕйрагдӕр чи ӕй нуртӕккӕ? Нӕ Иристони адӕммӕ фиццагдӕр зӕгъдзӕн, уӕхе гъӕуай кӕнтӕ, фиццагидӕр уӕхе гъӕуай кӕнтӕ. Удта уӕхӕн гъуддаг ку кӕнайтӕ, ӕз ӕма кустмӕ гӕсгӕ зӕгъдзӕн, уӕхӕн гъуддаг ку кӕнайтӕ ма уӕ дзӕхӕратӕ ӕфснайайтӕ, уӕ будуртӕ ӕфснайайтӕ, арт кӕнайтӕ, гъӕуама ибӕл сӕдӕ хатти басагъӕс кӕнайтӕ ӕма фидбилиз ма ӕрхӕсса. Уой туххӕн ма еу-еу бӕрӕгӕй гъуддаг адӕймагӕн йӕхе нӕ фӕффӕндуй. Фал арт Уруссагауӕй ку зӕгъай, уӕд арт ӕй уӕхӕн гъуддаг, ӕма ин ӕздӕхӕн нӕ йӕхе чердӕмӕ фӕндуй, е чердӕмӕ цӕуй. Ма цӕмӕй фидбилиз ма ӕрхӕссайтӕ уӕхецӕн дӕр, уӕ синхонӕн дӕр, нӕ ӕрдзӕн дӕр, иннердӕгӕй ба бабӕй ӕртайунмӕ ка цӕуй, уолӕфунмӕ ка цӕуй, цӕмӕй етдӕр сӕхе гъӕуай кӕнонцӕ ма се сони бонбӕл басагъӕс кӕнонцӕ ӕма ку нӕ зонай рауӕн чи рауӕнӕй, фиццаг хатт ку уай, уӕд ӕй фиццаг гъӕуй ӕримӕ кӕсун, ӕгъезуй имӕ ниггӕпп кӕнун, куд сӕртайгӕй, уой фӕсте ба ӕртайӕ кудтӕ фӕндуй. Мамӕ гӕсгӕ еудзагъдӕй байкӕндзӕн, уӕхе багъӕуай кӕнтӕ, цӕмӕй сумах дӕр ӕнӕфидбилиз уайтӕ, махӕн дӕр нӕ министради косгутӕ еу-еу хатт кедӕр анхос фӕгъгъӕуй. Уӕхӕн ма нӕбал фӕхъхъӕртуй йӕ адӕн уой ма еу еу кӕмидӕр бандзарста, иннӕ кумӕдӕр дони ӕхе ниннихъулдта ма нӕбал ӕй фӕззонӕ адӕймаг кумӕ рветкӕнцӕ адӕм уомӕ гӕсгӕ ба уӕхӕн курдиадӕ нӕмӕ ма уӕхе гъӕуай кӕнтӕ. Арфӕ дин кӕнун кен ата чисомӕ нӕ хӕццӕ, ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕзийнадӕй нӕм ӕрбацӕуис, цӕмӕдесаг нин байгъосун дӕмӕ, ма дин арфӕ кӕнӕн. Сумахӕн дӕр. Нӕ программӕ идарддӕр еудагъ кӕнуй рубрикӕ «Киунугутӕбӕл». Цума цӕхуӕн цӕмӕдесаг киунугутӕ бафтудӕй нӕ уацхӕссӕги къохи, уой нуртӕккӕ базонджинан. Райсом хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Базонгӕ та кӕндзынӕн радон хатт ног чингуытимӕ. Рауагъдад Иры ацы бонты рухс федта Абайты Васойы «Избранные труды», зӕгъгӕ, ахӕм чиныг. Растдӕр зӕгъгӕ та цыппар томы. Ацы чиныгмӕ чингуытӕм бацыдысты нӕ зындгонддӕр ахуыргӕнды хуыздӕр куыстытӕ. Йӕ фыццаг томмӕ бацыдысты дины, фольклор ӕмӕ литературӕйы темӕйыл фыст куыстытӕ. Дыккагмӕ бацыдысты ӕвзаг зонынадӕй хуыздӕр куыстытӕ. Ӕртыккагмӕ иранистикӕ ӕмӕ Алани иртасынад, цыппӕрӕммӕ статьятӕ ӕмӕ раныхӕстӕ. Ацы цыппар томы пайда уыдзысты куыд ахуыргӕндтӕн, афтӕ уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ чи зоны ӕмӕ чи мбары, уый зӕгъдзӕни, Абайты Васо кӕд стыр ахуыргонд уыди, уӕддӕр кӕй фыста ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагӕй ӕмӕ йын йӕ уацмыстӕ, йӕ уацтӕ ӕнӕмӕнгӕй цымыдисаг уыдзысты уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн дӕр. Иннӕ чиныг у «Североостинская филармония. Вчера, сегодня, завтра», зӕгъгӕ, ахӕм чиныг. Нӕ филармони зындгонд у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр, ӕмӕ ацы чиныджы ныхас цӕуы йӕ райдайӕнӕй абоны онг цы фӕндӕгтыл фӕцыди, ууыл. Цомайты Фатимӕ ма йӕ ацы чиныг сфӕлыста хуызистытӕй дӕр, уыимӕ стӕм хатт ӕмӕ фыццаг хатт мыхуыргонд хуызистытӕй. Нӕ иннӕ чиныг дӕр у тынг цымыдисаг, уый та рауагътой ахуыргӕндтӕ Мӕрзойты Исламбег ӕмӕ Габолаты Зауырбег ӕмӕ хуыйны афтӕ «Именной список туземцам мужеского пола Остинского округа». Ацы чиныджы ис тынг цымыдисаг номхыгъдтӕ Гуырдзыйы сӕйраг историон архивӕй ист ӕрмӕг. 1863 азы июлы кӕрон арӕзт ӕрцыдис фыст дӕс ирон ӕхсӕнадӕн. Темӕ Пьосы ирон ӕхсӕнадты минӕвӕртты номхыгъд кӕцы чиныджы ис. Ӕмӕ йӕ къухмӕ чи райса ацы чиныг, уый дзы ссардзӕн бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ йӕ фыдӕлты тыххӕй. Бузныг уын, дзӕбӕх ут, царды хорзӕхтӕй хайджынӕй цӕрут. Ойадӕбон эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Арфӕ уин кӕнун ачи цубурӕстӕгмӕ ке адтайтӕ, нӕ хӕццӕ. Сӕрдӕ тӕмӕни бацудӕй, бонигъӕдӕмӕ ке зӕгъун ӕй гъӕуй, зӕрдӕ рохс кӕнуй. Мӕ цӕстӕ уин уарзуй ӕнӕнездзийнадӕ ӕма игъӕлдзӕг бӕнттӕ. Дзӕбӕх уотӕ ӕма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.